marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia nato mapalangi doho tanoon. Amin. Ripundi de batata do haluaun dohot hasangapon dohot haguguon. Puji hamuma di batata hamu saluhut na posona na makabiyari ibana akan mekmet nang akan nabalga. Haleluya, ainu mama rajai Tuhan de batata, si gonggong saluhutna. Nang paheheon Tuhan Yesusi, paheheon ni ido nang hami rapon Yesusi, jala pajajona do hami rapon. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus, naung manubuho kita padua halihon sian godang ni asini rohana, marhite-hite haheheon ni Yesus Kristus sian akan amate, asa marpakirimon na mangulu hita. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus na madok mauliate dohami tuho. Ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheheomi. Dang pola be mabiar hami mida hamatean. Di pausatodo hami sia kahulomon tuhatiuron, sian hamatean tuhanguluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguluiho ari-ari pasangapoko di bagasan haprosyaw na mangulu, paima sahat tami tulabungmu. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amen. Mari di mahita. Epistel dihita ima di parpunguan manugut niari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Tersurat may di Psalmen 57 ayat 1 sahatu onom. Jahubado raja marulupolo matanoon marlas ni roha ma pulo-pulo akka nalani. O bunjala lomon maripot-ipot humaliang ibana, hati doat uhung ojahani habangsana. Api mardala di jolona mangaton akka alona humaliang. Disodangi akka hilakna do portibion, jadi lalu tanoon mati dasa. Malalado akadulok songon patis maradopon bohini Jehovah, maradopon bohini Tuhan ni sadok tanoon. Dibaritahon akka hido hati gorana, jalasi akka bakso manida hamuliaona. Ima sahatna, martuado akan natumangihon hata ni dibata, jala na upiopsa. Tabigima, korusian seksi parupuan huria.
Maridde Mahita. Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Selamat Paskah manginang. Kurang semangat, kurang bersuka cita. Selamat Paskah ma dihita saluhut na. Amanginang huriana hina hulungan di bagasan Kristus Yesus. Pada hari ini kita akan mengikuti kebaktian buah-buah ijuk untuk bersama kita sebagai saksi ateh, sebagai saksi kebangkitan Kristus, seperti para perempuan. Ido kan aka isi do naparjolo sahali tu tanoman itu hatta Yesusi. Aka perempuan ate ya. Seperti perempuan yang pergi ke kubur Yesus pagi-pagi benar. Sidado naparjolo nagabe saksi di hari kebangkitan ni Kristus. Alani ima tahu jima jo mangedehon buku ede sia pulonom ayat 2 yate akainang. Buku ede nomor sia pulonom ayat 2. Ia aka boru-boru 2 ya. Ia aka boru-boru laudo tu tanomani dang disibe Tuhan Yesus nungahe siani. Haleluya, haleluya, nungahe Yesusi. Haleluya, haleluya, nungahe Yesusi. Marlas ni roha dohita di bagasan tikion. Marlas ni roha teh. Songon hata ni edenya ka seksi paropuan nakin. Ido kan lirik ni ede kornai nakin didok. Bangkitlah, bangunlah, bersukacitalah karena Tuhan Yesus telah bangkit.
Alanima dihamu saluhutna huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di parpunguan buah-buah jukon neng marningot hita di haheon ni Tuhan Yesus. Alanima manginang gabe hagogo manian, gabe lasni rohatta manian, jala semangat nai baru di hita saluhutna. Tapasonang marohatta laho manangihon hata ni tuhatta. Barita nauli di parsaurata di buah-buah jukon. Imana tarsurat di buku Evangelium Yohanes biddu 20 ayat 26. Yohanes biddu 20 ayat 26 songono do didok disi. Dung salpu walu borngin pungu mamuse akasisiani di bagasan rabdohot si Thomas. Dungi Roma Yesus dinasordaki akapitu. Jongjong tutonga-tonga nasida didokma dame ma dihamu. Solot nai hujau tu hita dung salpu walu borngin punguma muse akasisiani di bagasan rabdohot si Thomas. Dungi Roma Yesus dinasordaki akapitu. Jongjong tutonga-tonga nasida didokma damema dihamu. Di dalam Alkitab LAI Bahasa Indonesia dikatakan firman Tuhan. 8 hari kemudian murid-murid Yesus berada kembali dalam rumah itu. Dan Thomas bersama-sama dengan mereka. Sementara pintu-pintu terkunci, Yesus datang dan ia berdiri di tengah-tengah mereka dan berkata, damai sejahtera bagi kamu. Demikianlah firman Tuhan. Dihamu amanamina namina hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Hita halak batak atar jarang doate tapake gabe guarni yana kota manang tondong ta si Thomas. Itu kan atar jarang do hita halak batak memakai guar manang hatai si Thomas ate. Gabe guarni yana kota manang keluarga ta. Aladong pemahaman na manginang molo halak batak, dibigi hata Thomas, ahado na parjolo di pikiran na. Dang porseate. Si Thomas doho. Songon si Thomas doho. Ala memang haso malatta manginang, molo adong jolma di baritahon sada barita, dungi didok ibana dang porsiau di si. Aku nggak percaya sama apa yang kau ceritakan. Itorhatop dohi tamadok, hera si Thomas doho. Songo si Thomas doho. Ya. Alani ima manginang molo tabireng sian turpukon di ayat-ayat sebelumnya boy tajah di ayat 24 1 ayat 20 sadaun odo hape borhat aka hasomalani. Ini yang terjadi pada saat itu amanginang. Ala memang heado di baritahon si Thomas sada sian itu hata Yesus dang porsea di haheon ni Tuhani. Ala naso di ida ibana dope. Karena dang porsea ibana. Ale nang takas taingot amanginang molo tabireng di son. Unang maolat, janganlah sampai di baritaon taringot si Thomas yate. Nataboto, alai molo tabireng, ternyata dung di hati dakon ibana, dung di hati dakon si Thomason Yesus Kristus ibana do Tuhan jala debata, bakit do ibana manginang. Bersuka cita do si Thomas di son gabe sada parbarita nauli na macai semangat ibana mangulahon ulauna. Mulut ajaha berita manang informasi ternyata
si Tomason sahatu India do laho makobasi. Ima di semangat nai amanginang. Jala godang do hati hai jong gari jadi si. Alani pakobasyon ibana manang barita nabi noan ni si Tomason. Alani ima dihamu saluhut nama nami nanami balik mamuse hita tutur pukta di bagasan tikyon. Molo tabiring diet sebelumna molo ditaringoti, taringotu si Thomas berarti neng tong doi manaringoti mengingatkan kita manginang ketidakpercayaannya kepada kebangkitan Yesus. Tabiring si Thomas dison neng mengingatkan kita bahwa keraguan-raguan ni si Thomas terhadap kebangkitan Tuhan Yesus. Ala memang di baritaho si Thomas ditiki perjumpaan dang disi ibana. Disi sisian na asing ala ibana dang hadir disi. Mungkin ibana mabiar. Tahutan, ragu, putus asa, ala di say dipaingot-ingot ibana. Hama mate di Tuhan Yesusi. Jadi makanya di doksi Thomas sama nginang dang porsea au. Aku tidak percaya molo huida dope ibana, molo huida dope tuhatai, molo huida dope tangan na hona labangi. Makanya dang porsea si Thomas, molo suhurduk kod dope jarikon tulubang ni pangalabangan nai ninna ibana ma. Jadi kita mau lihat di sini manginang. Losomma odolo dihita di manogot arion marpungu hita di buha-buha ijukon taringot makaporsyai tuata Yesus. Mulo tabireng turbukon na manginang taringot na makaporsyai tuata Yesus. Adong dua naneng berengot ta. Naparjolo porsea tungpe so di ida. Di dok dison adong do dua raga maka porsyai sada porsea ala nong di ida nasadanai porsea ala tungpe so di ida. Jadi di dok Tuhan Yesus do martua ma akan na porsea atik pe so di ida. Martua ma akan na porsea atik peso di ida. Sian padohania manginang lapatan na berarti adong do level na tumibbo dope molo sahalak na porsea tungpe so di ida. Kita bisa melihat itu. Jadi di pikiratan waeng ikon atusatta dua manginang porsea molotung so di ida odo hita halak porsea nagabe pintu masuk ta tuha Kristenon. Ya. Didok disi porsea tung peso di ida. Dia percaya tapi dia tidak bisa melihat. Odo manginang nagabe pintu masuk ta tuha Kristenon. Aidang ado kita napa jupang bohi doho tuhatai. Aidang adong siak kita manginang nuaing narap mangulu doho Tuhan Yesus secara jasmani. Dang adong. Ale takas do di dok Tuhan Yesus martua ma halak na porsea nang pe so di ida. Alay nuay nga manginang sian turpukon di paingot hita gabe si ihuton Kristus. Asa masuk mahita di golongan porsea tungpe so di ida. Mari kita lihat amang inang contoh-contoh tokoh Alkitab. Ya, porsea do ibana tu Tuhan Yesus alai so di ida. Contoh si Abraham ate.
Mulu tabereng si Abraham disuruh do ibana bukas maho tu iganan naso ditujuhon manang tu dia dope. Perintah Tuhan kepada si Abraham, bukas maho tu inganan. Alai tu inganan naso ditujuhon manang tu dia dope. Naso diboto si Abraham dope amanginang. Alai lau do si Abraham. Borhat do ibana. Borhat. Ya. Didok debatado pasu-pasu wokku doho. Aku akan memberkati engkau. Ya. Porsea do ibana tungpe so diida. Porsea do si Abraham jala bukas do ibana manginang. Dungi muse di pardalanan parngoluan na di hatuau ni si Abraham dot si Sarah dang adong be kemungkinan adong keturunan dinasti date. Alaniaha masa tuanya ya di hatuau ni si Abraham dot si Sarah. Ale tetap do nasida Porsea. Porsea. Tetap do nasida Porsea. Tu Tuhane. Alani ima dihamu salut na manginang. Asa tuhita pe di bagasan tikyon. Hita na mangolu di pada ni debata. Molo hita akan na Porsea. Tungpe sotaida. Ido amanginang na mangolu di pada ni debata. Amin. Didok debata say donganok kudoho. Say jagaon kudoho. Say pamalumok kudoho. Ima haporsyota. Na ikon si piopotta. Alani ima dihamu salut na manginang lamma hita haporsyot tahun bertumbuh dengan kebangkitan Yesus yang sudah memenangkan setiap kita orang yang berdosa. Dia rela mati disalibkan karena dosa dan kesalahan kita. Bukan dengan materi, bukan dengan emas perak, tapi kita sangat berharga di hadapan Tuhan. Kita dimerdekakan, kita dimenangkan oleh Kristus Yesus. Alani ima diturpukta di bagasan tikyon. Slok nai huja untuk hita dung salpu walu borngin punguma muse akasi siani di bagasan rapdohot si Thomas. Dungi Roma Yesus dinasordaki akapitu. Jong-jong tutonga-tonga nasida didokma damema dihamu. Damema dihamu didok nakin diturpukon namanginang. Molo dame nasian Tuhan Yesus Kristus, dame na nilehon ni Tuhan Yesus Kristus, dada dame na songon na binahin di portibyon amanginang. Alay dame na binahin ni Tuhan Yesus Kristus, songon na diturpukta di bagasan tikyon, ima pardameatay dohot di bata. Marhite-hite haheheon nasian hamatian nai. Dang songon dame na binahin ni portibyon. Amang inang mangolu hita di bagasad dame dot di bata. Dauma biar ni rohatta. Molo mangolu hita manginang di bagasan dame nasiat di bata. Bu hita marsaur dot dongata jolma pasti lasma rohatta. Jala molo mangolu hita di bagasan dame di pardalanan ningolu taon totuma gokma akalas ni roha gokma aka pasu-pasu di ngolu taon na pinasahat ni Tuhata. Amin. Ima songon turpuk taon dame nasia debata ima pardameata dohot debata ima marhite-hite haheheon nai nasian hamateyan dang songo dame na adong di portibyon amanginang yang hanya kita bisa rasakan sesaat saja selesai. Tetapi Tuhan mau mengingatkan, molo mangolu hita di bagasan dame dot di bata lasma rohatta. Mardame hita dohot akadongata humaliangta lasma rohata. Nang songoni di pardalanan ngolutta totuma gok aka pasu-pasu olop-olop di tonga-tonga ningolutta.
Ala ni ima dihamu saluhut na amanginang marhite-hite damai nasihat debata, damai sejahtera dari Allah. Ala nong hehe iba nasian hamateani, paposon rohatta, tung suadong boy mangganggu hita. Gabi boy matoktong las rohatta, madalani aka ari-ari ni ngulutta di bagasan tikyon nang tujulan niari. Nang pegodang persoalan, hambatan, tantangan, nang pegodang si parukilot tamanginang yang akan kita hadapi, yang akan kita rasakan, yang akan kita temui, alai porseama. Damai nasihat debata, mamasu-masu hita saluhut na amin. Nang pegodang aka tantangan persoalan, nang pegodang si parukilota, alai damai nasihat debata ima na mangarajai roha nang pikirata. Alani ido manginang na dibuat debata marhite-hite, haheheon na di bagasan Yesus Kristus. Atau nga manginang makuling do debata, makuling do ibana. Dami ma dihamu. Molo nga makuling debata songon itu hita, dami ma dihamu. Totu asa daudo aka ganggu ni roha sian pardalanan ni ngoluta. Boi do ganggu rohata, boi. Alai pos marohata. Boi do ganggu rohata manginang mungkin alani kegagalan rumah tangga ta. Boi do ganggu rohata manginang mungkin alani kenakalan-kenakalan ya kekayaan kota. Jala boi do ganggu rohata manginang alani mungkin kegagalan ekonomi dan lain ragam macam dalam kehidupan kita. Jala olo doa manginang ganggu rohata alani so saut akan napi narsita di tonga-tonga ningoluta. Tapi Tuhan mau mengingatkan bagi kita di manugut niarion damema dihamu. Songon hata ni debata tuaka sisian nai. Dau maganggu di rohamuna jala posma rohata. Dame ni debata imalau na mangarajai hita saluhut na amin. Atong saya dipasu-pasu Tuhan mahita manginang, bangkitlah, bersukacitalah, lam bersemangat mahita madalan yakari ningulut tahun, tujuan niarion, karena Tuhan sudah bangkit dan memenangkan kita. Amin, martangiang mahita. Ali Jahoba debata amanami, mau lihat ema ale Tuhan debata di asidot holong ni roham. Nama masu-masu hami saluhutna di manogotarion Tuhan naung di paluaho jala di hamonak kokodo hami akan nong hinokop musian hamatian mi gabi parmonak kami Tuhan jala parsidohot hami di hanguluan jala saliling mangulu hami di tanoon manang aha pena masa di ngulu nami dame na dilehoko di hami. Ala ni ima ale Tuhan debata makuling maho Tuhan saleleng hudalani hami aka ari-ari ni ngolun nami tarlumobi ma Tuhan di huriam HKBP Pekanbaruan anggiat ma ganup ari ho Tuhan manaron damem na sumurungi di tonga-tonga huriamon asa manang ahp na masa di aka parukilon nang las ni roha damemi ma Tuhan na mga rahot roha ng pikiran nami saluhut na. Paposon marohan nami Tuhan, asa unang ganggu rohan nami. Alay toktong mahami, makapadotton hatam na badiyay, huhut makatidak koni, di ngolo nami sigano pari. Alan ima ale Tuhan di bata ama nami, pasu-pasu mahuriamon, pasu-pasu maakat, yanakon nami, namet-met na magudang, nang ruas ni huriam na di bagasan parsahiton nang pe na nahipas akan nagali ali Tuhan akan na berduka cita toktong maho na mangalihon gogo tunasi dapos dorohan nami ali Tuhan di bata aman nami saya pasu-pasu muma pardalanan ngolu nami
Tuhan debata ama nami dongani mahami, urupan memahami ale Tuhan. Allah hodo Tuhan upangasok kami di pardalanan ningolu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami Tuho. Amin. Maredi mahita sen buku de nomor 10 tolu laos tapasaha ma peliata 2 kantong. Hehe Jesus atong borhat mahamula homakobasi ulon nai sai didongani mahita saluhut na mabuan barita haheheoni Radedo hamila ho mamarita hosa tusadok portibion mambuan barita las nirohai. Ditaluhon ibana do hamatiani
Atong las marohatta jala baritahon mabarita hamonangan nai. Hamonangan nai mana margogoyhon hita makatidakon ibana tu sadok portibion. Hamonangani do nagabe hamonangani saluhut akan apersea. Hamonangani hati goran dot hasitongan. Hamonangani saluhut tulang pati kosong lu akan met jalan damon. Jalawas mahami gabe pasti dohot pisamnai. Nungamar padan behamu dohot debata. Alani lau mahamu ulok kamu mai. Jala jalo hamu ma pasu-pasu siad debata. Tatangnyakon mapeliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silion lehon na denggandot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na nilon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseang hami pelianon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rap mahita madok di tangiang ale aman nami. Ale aman nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadarion hangoluan siap hari, sesama dosa nami songon panesan nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus, dot holong ni rohani debata ama, dohot parsaurani todi parbadiema, na mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas selamat Paskah nama dihamu salutna manginang.